Jeżeli lubisz deku i uwielbiasz smoki, to ten film z całą pewnością jest dla Ciebie. Czy ja uwielbiam smoki? No jasne, smoki też, ponieważ uwielbiam bajki dla dorosłych. Fantasy albo science fiction to zachwyca mnie od najmłodszych lat, bo zawsze sobie wyobrażam, jak niesamowitą wyobraźnię musiał mieć pisarz, żeby to wszystko wymyślić. Hello, czy tutaj są jacyś miłośnicy gry o tron? Nieważne, tej na ekranie czy tej na papierze. Czy Virion, malowany człowiek, albo może drużyna pierścienia powodują u Was troszkę przyspieszone bicie serca? Jeżeli tak, to wpiszcie w komentarzu swoją ulubioną książkę. A wszyscy wkręceni w smoki będą od razu mieli świetne polecajki. No, ale jednak to jest film z serii Dekupaż, więc zaczynamy malowanie. Zwykłe pudełko na chusteczki. Przemalowałam lazurem orzechowym jeden raz, ale było takie zazwyczajne. Więc po pierwsze troszkę uszkodziłam brzegi. Zaczęłam je brzydko ścinać, żeby wyglądały tak rustykalnie. Potem je pomoczyłam wodą, dlatego że chciałam jeszcze raz nałożyć lazur, ale tym razem czarny i zielony. Na suchym pudełku powstałyby mi plamy, a na mokrym wszystko się bardzo ładnie połączyło. To jest zestaw papierów ryżowych. Sprzedawane są po 6 sztuk, więc wystarczy wybrać 2 najładniejsze i pudełko zrobi się samo. Boki obrywam. Czym bardziej nierówno, im bardziej poszarpane, tym będą fajniej wyglądały. No i muszę je pobrudzić, żeby pasowały do całości, a będę je brudziła w 3 etapach. Pierwszy jest teraz i tutaj robię plamy lazurem, bo na suchym papierze ryżowym, niczym nie zabezpieczonym, to jeżeli gdziekolwiek dotknę lazurem, to od razu zrobi mi się brzydka plama. Brzydka? No nie taka brzydka, bo właściwie tak ma wyglądać. Teraz papier ryżowy od tyłu pomalowałam białą farbą akrylową i przy okazji troszkę tą białą pobrudziłam pudełko, żeby wyglądało bardziej vintage. Pudełko możecie polakierować lakierem akrylowym matowym, ale nie musicie. Ja lakieruję, bo mam wrażenie, że dzięki temu jest bardziej trwałe. Biała farba wyschła i zaczynam brudzić w drugim etapie, czyli przemalowuję brzegi, tym razem trochę farby akrylowej i trochę lazuru. Chodzi o to, żeby te brzegi zrobiły się takie brudne i pomazane. Ale dzięki temu, że obrazek jest podmalowany białą farbą akrylową, nie robią się plamy. Papier ryżowy nie podciąga tak bardzo farby, jak to się działo na początku. Trzeci etap zabezpieczania obrazka. Tym razem z góry przelatuję porządnie, grubo, lakierem akrylowym matowym. I po wyschnięciu lakieru ostatni raz brudzę obrazek, ale na tym etapie plamy już się nie robią. Spokojnie mogę na przykład popstrykać szczoteczką do zębów i zrobić takie małe rozbryzgi. Bo na tym etapie farba już zupełnie nie wsiąka w obrazek, po prostu tyle ile pomaluję, tyle zostaje. No i teraz, gdy wszystko wyschnie, po prostu obrazki przykleję do pudełka. Staram się przykleić tak, aby dobrze dociśnięty był tylko środek, natomiast brzegi niech sobie odstają. Chcę, żeby efekt był jak gdyby przyklejonej starej ryciny, która zaczyna odłazić ze starości. Mi się bardzo taki efekt podoba i on ma taki być, ale jeżeli nie lubicie takich odłażących kartek, to oczywiście wszystko możecie idealnie na płasko dokleić. To jest masa super lekka i za chwilę postarałem się zrobić pasek, który będzie imitacją paska skórzanego, takiego starego, wyjechanego życiem. Bo na 2 stronach chustecznika były planowane smoki, ale pozostałe 2 trzeba jakoś zagospodarować. Oczywiście może tam nic nie być, ale to bez sensu, więc pomyślałam, że będą właśnie te paski skórzane. Rozwałkowałam masę super lekką, a teraz troszkę ją tak nagniatam pomarszczoną folią spożywczą, bo dzięki temu uważam, że będzie bardziej przypominała skórę. Zaraz Wam to pokażę z bliska, sami ocenicie, czy ten efekt Wam się podoba. Poczekajcie jeszcze moment, zrobię tylko jeszcze rowki ekierką i zobaczcie, ostatecznie efekt jeszcze bez malowania jest właśnie taki. Uważam, że jestem konkretna, praktyczna i oszczędna, żeby nie powiedzieć trochę skromna, więc jak zostały mi resztki masy super lekkiej, bo poobcinałam boki tych pasków, to ukulałam z nich takie kółeczko. Prawdę mówiąc, to nie byłam pewna, czy ono mi się w tej pracy do czegoś przyda, ale pomyślałam, że kółeczko zawsze się przyda. Poczekamy, zobaczymy. Na razie robię cieniowanie. Oczywista oczywistość. Najgorsze na świecie cieniowanie jest lepsze niż brak cieniowania.
No zobaczcie, to trochę czarnej farby położonej na brzegach ryciny naprawdę robi robotę. No chyba, że się ze mną w tym względzie nie zgadzacie, to koniecznie piszcie w komentarzu, wezmę to na klatę. W tym pudełku pomysł miałam taki, żeby z prawej i lewej strony nakleić te obrazki, a potem to pomyślałam, że jakoś to będzie. Zobaczymy, jak wygląda to pudełko i coś się dorobi. W pierwszym etapie dorobiłam te paski imitujące skórę, poprzykładałam i miałam wrażenie, że to wszystko jakoś biednie wygląda. Jeszcze czegoś tutaj brakuje, więc znalazłam szablon. No i ten szablon zupełnie nie pasował. Ale jak tak troszkę się nagiąć, jak przymrużyć oko, jak nie czytać, co tam jest napisane, to pomyślałam, że nie jest źle. Mówiłam Wam o moim skąpstwie, no to jest właśnie to kółeczko, które ukulałam z resztek po paskach. I wiecie co? Uważam, że to, co z niego zrobiłam, jest naprawdę wisienką na torciku i że wygląda świetnie. Ostatecznie wyszedł mi z tego całkiem fajny pin, a mówiąc po polsku, troszkę bardziej starodawnym językiem, wyszła mi całkiem fajna broszka. Zobaczcie, wystarczyło podcieniować brzegi i co myślicie? Broszka, broszeczka, broszunia, a właściwie wisienka na torciku. Zaraz ją przykleję, zrobi robotę. A to są resztki z dziurkacza, czyli wzięłam dziurkacz, troszkę grubszą kartkę i porobiłam kółeczka. Te kółeczka podmalowałam na czarno i one będą udawały śrubki. No to sklejamy. Zaczynam od mojego udawanego skórzanego paska. Teraz przyklejam moje udawane śrubki. A za momencik jeszcze będzie broszka, broszeczka, broszunia. Czy coś w moim smoczym pudełku uważam za nieudane? I owszem, niepotrzebnie wymyśliłam, że w tym wgłębieniu w skórzanym pasku dorobię coś, co będzie wyglądało jak szef. Może to źle nie wygląda, ale konturówka się błyszczy i powinnam to wszystko przemalować lakierem akrylowym matowym, a tego na razie nie zrobiłam. Może powinnam, ale do zdjęć to wszystko jest jeszcze błyszczące. Natomiast chciałam dorobić efekt rdzy, takiej czerwonej, ściekającej ze śrubek. Więc farbą akrylową porobiłam troszkę takich plam. Może w kamerze tego nie widać, ale powiem Wam, że w życiu, na żywo, fajnie te śrubki wyglądają. Takie stare, zardzewiałe i cieknące. Bardzo rzadko się biorę za takie klimaty. Jak wiecie, głównie kwiatki i to najlepiej błękitne rządzą na moim kanale. Ale tym razem, w tym wydaniu, smoki na 100%. I jak zwykle proszę, żebyście ocenili, jak podoba Wam się to smocze pudełko. I koniecznie osoby, które tak jak ja lubią bajki dla dorosłych, wpiszcie w komentarzu jakieś fajne polecajki do przeczytania. Bo ja jak zwykle w opisie wideo zostawiam Wam linki do wszystkich produktów, których używałam w filmie. Jak Wam się smocze pudełko spodoba, to zapraszam. Można zrobić podobne, takie samo, albo dużo piękniejsze. Nieważne, czy kręcą Was smoki, czy kręcą Was kwiatki. I jeżeli lubicie dekupaż, to jak zwykle zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Znajdziecie tam fantastycznych ludzi. Do zobaczenia.